Naaiv nyei miangh caux nyei sieqv dorn miangh daaih nziaauc yie mbuo liuz, yie mbuo i norm fangx hei jienv naaiv. Ih dangh yie bungx cuotv bun meih mbuo caux jienv mangc oc. Laengz zingh meih mbuo gan jienv daaih mangc, laengz zingh nyei nauc nyei miangh mbuo daaih nziaauc yie mbuo, daaih taux caux yie mbuo, bueix yie mbuo naaiv nziaauc. Ih hnoi dangh ninh mbuo oix nzuonx aqv. Hnangv nor laengz zingh camv, tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Laengz zingh oc. Miangh gorngv deix nyungc fai? Ih hnoi nyei nauc mbuo hnoi caux jienv nyei maiv mbuo daaih nziaauc yie mbuo liuz, yaac mv gaengh duqv nqaapv fangx nor, ih zanc yie mbuo nqaapv deix fangx daaih. Yie jienv naaiv mangc liuz, laengz zingh meih mbuo gan jienv daaih mangc yie mbuo oc. Gan jienv yie mbuo mangc liuz maiv haih gorngv hnyouv lorqc, mv baac laengz zingh meih mbuo muoz-doic maiv nqemh yie mbuo, caux jienv yie mbuo nziaauc yaac mbuo maiv mangc piex yie mbuo, daaih nziaauc yie mbuo yaac ziux goux yie mbuo, laengz zingh camv. Yaac laengz zingh meih mbuo mienh muoz-doic yietc zungv gan jienv daaih mangc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh camv oc. Baengh orn nyei.